to you all, those in Europe. Good, whatever time you are. This video, you can see the title there. It's a serious warning to Clement Eranomieson Edemu. Guys, if you are among those that watched the video yesterday, you will see how the whole thing happened. This is not the first time. This is the third time this man is mentioning my name and insulting all his own generation. This is the third time. And I kept quiet. The first time was long time ago. His own member, he tell them to make audio about me, which everyone say, "Just leave them, leave them." The second time again, it's about the group. Today, I'm going to let everything out. It's about the group. And the third time was yesterday. Today, Erano Clement, Eranomigo Edegbe, your head na be this one. I'm going to drink water with your head. And when I do water, people I drink water with their head, go and ask them. When I use your head to drink water today, this water is half. It's for a purpose. I will drink half and I will give half to Lolo. You will see. Guys, what happened? Yesterday, I was just on Facebook, normal, like everybody. Then I started seeing notification. People was inviting me, inviting me. I don't want to just click on the invitation, then I will fall inside the video because I don't watch them. You know? So, I later, I was just browsing on my Facebook wall. Then I now come across the video. I didn't enter, but I was hearing what he was saying. The next thing I was hearing, I begin to hear my name. I begin to hear insults. I was like, "What?" Then I click and I enter. When I enter, this man was just accusing me of what I know nothing about. You know? Ah, volume is low again. Ah, ah, what is? This man was accusing me of what I know nothing about. So I started writing, "Are you mad?" Because I've written him before, he didn't reply. And I asked, "Please, names of people that this thing involve." I will mention everyone name. Because if they play it fair, their names wouldn't have been mentioned. Okay? So, when it happened, I asked Agamiyahu Efe, Eranomieson telephone number. He gave me the telephone number. Until now, that telephone number is not working. Even on WhatsApp, even when you call, it's not working. Okay? So, when I heard him insulting his mother yesterday, his generation, I called him because of the angry. I wanted to insult him, but they cut off the calling. Since morning, I've been calling that number, they don't pick. So they left me with no option than to come to live video to talk about it. You understand me? So, what happened? The one of the union, this man said he called people, they want to open union. Nobody called me. Nobody. He said he sent some people, but they were not bold enough to contact me and Lolo. And I didn't hear it anywhere. So that fateful day, please, if you wait before you start asking question, na you sabi. If you wait, you start asking question, will be better. If you start asking question now, I can't answer you until you listen to what happened, then you can ask. So, nobody contacted me and Lolo and some other people too. So, I don't know the people he said he was gathering. They didn't contact a lot of people. And I didn't even know. Coincidentally, that afternoon, I have been saying this thing even more than 1 year now. God bear me witness. Anytime I say it, this live video, let us organize ourselves, please. This is no longer nice, you know. You know, if I tell my girlfriend, she will just say, "I beg, which people? Monica, you know." So that fateful day, I say, "No, I will not listen to you again." You understand? I said, "I'm going to go ahead to contact people. Let me just try," you know. So I contacted few people. I contacted Okiekie. I contacted Mario. I contacted, who again? Princess Babette, Lolo, Rosemary, social media president, and German first lady. Everyone agree, and also Aramieya OFA. So when I called Aramieya OFA, he was the one that made me understand that, oh, is this the same group Clement Eranomieson want to open? I said, "I have not heard about any group. Is there any other group going on?" He said, "Yeah, there is a group for Clement Eranomieson." I say, "Eh? If there is a group, that one is good, but the group we are about to open is for motivational speakers on live video. We are not going to add human rights or charity or freedom fighter to the group, so that whichever law we create there, the way we want to organize it will be good." Because you can't add motivational speakers and freedom fighter charity to it. And I told Aramieya OFA that, but after we organize ourselves, we are going to contact freedom fighter and charity people so that anytime they have something we can announce for them, they will send it to us, we will announce it. I said, "That is what we are going to do. But I don't think it's wise for them to join our group." You know, I say freedom fighter can wake up in the morning and say, "Hey, Obaseki don sell Ring Road. Obaseki wan sell New Benin o." Hey, I say all those type of voice recording coming to the group, whereby me, I will not wake up and insult Obaseki. Never. I will not wake up and insult Buhari. Never. I am not a politician. I am not a human activist. I am not a freedom fighter. I am just a Facebook encouraging and motivating my fellow ladies. I said, for that reason, for that reason, I will not be So I said, for that reason, we will not allow those people to join. Meanwhile, guys, don't misunderstand, quote me. I am not the only one. The moment I contact some of these people, they were very, very interested. And from that very moment, we started planning together. We had everyone that said, "I will join." We add them to the group. Okiekie, Jama First Lady, Mario, Rosemary, Princess Babette, Monica, social media president, and Lolo. Immediately, everybody start taking action together. You know, so we all agree that it's not good to add charity and the freedom fighter to the group. But anytime they want us to help them with something, they will bring it to the group. While we will all help them to do it. Everyone agree. Okay? So the next thing that I am hearing, when we started chatting on the group, three people were not responding. Okay? So we now said, if you know your name is here and you are seeing our WhatsApp, okay, you don't really want to join again, please indicate yourself. All three of them was still quiet. So we now put Natty on Sunday, which is last week. We are going to remove anybody that is not communicating here. But before then, guys, everything we were saying there is already outside. Eranomigho made a video, and he was saying everything, even fabricated lies. You know that man can lie. That man is a born liar. You understand? So Everything that was said in that chat was already outside. So who is not with us that is bringing the discussion to third party outside? Okay, so when I watched the video, I saw when he made mention of Aramia Wefe name. In everything he was saying, only Aramia Wefe he discussed about. So I now contacted Aramia Wefe and I asked him, "Are you the one releasing what we are saying to this man? But that is not right, because we already agreed that we are not going to put freedom fighter in this group." But at the same time, I said, "Give me telephone number. Let me call this man to make him understand that we are not dividing the group, but we are just motivational speaker. We don't want to make everything gbogbo and gbogbo, the one wey dey come across him mama." No, it's not possible. In as much that we are doing live video, everyone is responsible. Who not responsible? They know their self. I said this group is for motivational speaker, people who can come out and motivate, not somebody who can motivate but just come out and give a speech. Okay, Pretty Gold, one more word from you, I will block you from my page. Okay, if Eranomieson is your father, he's not my father. He cannot even be. You see am say e fit born pikin wey dey take care of. Just take your time, eh. That one fit born pikin wey dey take care of. If no be pikin wey dem go carry come for outside come give am, e for born for im life. Person wey dey curse children, that one na man, na father, na leader be that. One more word from you, I will block you out of this platform. Idiot. Na una dey follow am wey dey make im head dey big, wey dey lie. Big man go come and lie, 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 lie for everybody. Now it's Monica turn. Me, na cup of water na be my own. When I drink it finish today, you will mark the day I drink water on your head. Mark that day. Draw the date on the wall and start calculating what you will experience. Except I am the one who offend you, who started first. That is where my water don't work. But if I am just sitting on my own, accusing me, na so e be. So, na like your father, because na una wey follow Libya, wey follow Libya erosion, enter road, wey no know head. People dey follow up, una follow river. That's why some of una inside. But if you take it as general, your cup of headache. Because I no see who follow her enter this abroad wey dey listen to that man. Nobody. People wey dey listen to am, they are the people that come with Libya erosion, wey river kpolo, ana kpoliyan like webo. Na dem dey fight, na dem dey break person head, na dem dey do court, na dem dey do irresponsible thing. I have never seen an educated man sitting down with that man. People wey dey talk with am, "Hello, the Agbajowa to tell you that, kulu, kulu." Illiterate to the core. That group is supposed to call illiterate, bunch of illiterate put together. America, my nyash, my black monkey nyash, America. So, America, people wey dey suffer for there, na plenty pass if una no know. People wey dey enjoy, na those wey get strength to work. Those wey get bloom, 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 like typewriter, dem dey suffer. Donate, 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 donate. See Libya now, you no go. Anyway, let me continue. So, na so I take call Aramiya Wefe. Are you the one releasing what we agree on this chat to this man? He said, "No, let me go and listen to the video. I am not the one though." I said, "Because that man only made mention of your name. He didn't make mention of anybody's name. Why? And what have I done? Am I the only one taking decision there?" He said, "No, it's not me o." I said, "Okay, no problem. It's okay." Then the man asked, Erano mioja, ẹ má ta nọ, ọ mioja kwere kwere. Ọ wa radio wọn zage ya wa, fake information, blasphemy, talking what he don't know, full of hatred. And you can never in your life be like Obaseki. Never! You, for you to become governor for Edo State, Edo State go just jabaru. Who born monkey? How you want to rule? Segregation everywhere. Man full of lies. How dare you? How dare you? Wey no get sperm, wey dey produce one pikin, and you are there sitting down, mugu, mumu people, dey sit down, dey kpobo your way, wey you dey insult for children. May God punish your generation if you even have. You wey don abandon your family long time. come abroad. You no know wetin carry you go TB Joshua, wey you dey lie, everybody dey look you. You think say we no know? No be everybody na im no know person. Some people know people close. Shut up your mouth there. So that was how Aghamieyawo Efe now said, "I will not join the group because it's not two." Ask me, I take be two. We are motivational speaker, no freedom fighter or gbogbo. So I said, "Fine, good and fine." The rest people said, "Good and fine." Then, not too long, German First Lady also called me. "Monica, Monica, please, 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 I'm not going to join that group again." I said, "Why?" He said, "No, for your personal reason." I said, "Okay, bye bye, no problem." Then, Mario, yesterday, Mario Saze, I heard you making a video yesterday. Look at, go to YouTube now, go and see what the title is. You see, Mario? You see? It's not good. If Monica talk, now say Monica talk, because I no dey hide my own. But you guys are the one always putting your finger in my mouth, which I will bite. Imagine the video you created, you made yesterday. Go and see what the title is, my dear. Because if I tell you now, you say you wasn't talking to me, but people are not stupid. You also join the group. You say you will not join because of Stainless. You are afraid Stainless will insult you. But you came out yesterday, we were talking, "Let's come together." What's come together? Bullshit. What come together? When we agree to come together, you are among those that separated. And now you are coming to make video for public. Please, guys, you guys should stop. Stop pretending. I hate it that much. Let's join together. You say you no go join. You are afraid Stainless will insult you. That's what you said. And tomorrow, yesterday, you come out. Why are you insulting people? Let us not insult each other. What are that bullshit pretending for? That is absolutely bullshit. Absolutely bullshit. Go and see what they titled that video now. Go and check it out and come and tell me you wasn't talking to me. You wasn't talking to me. Go and see what they title it, my dear. That is how it generated. That is how it always starts. Then at the end of the day, the other I told you guys, at the end of the day, the audio I told you guys, Stainless played that somebody, Taro. You understand? So, the audio I told you guys that I have, in that audio, Stainless agreed to that person and said when the person was saying, "Wetin go come make you stop to dey insult them, Monica and Lolo now? Eh? All this insult, e no good." Now he say, if they go fit call am the way German lady take call am, na those kind thing na she dey agree put. Na that one say, "Wetin German lady call you for?" He say, "When they set that group, when I start to dey vex, German lady come call me, tell me say, 'Stainless, abeg, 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 I go comot for the group. I no dey, I no wan make you insult me.'" He say that kind thing na im dey, na im go make am not to dey curse Lolo and Monica again. They think say they be heaven and earth. He even say Lolo is 36 years, im na Lolo age me. Monica use small take senior am for the audio. I say, "Okay, all this one. Tomorrow we go say we wan cooperate o, but we go just see bad thing. We go just suffer. Do say, I no wan make my name dey inside." It's very good. But sometimes, na those type of thing, when elderly person see truth, e no talk am. Na im dey come create all this nya, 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 nya everywhere. Thank you, my brother. Abeg, watch me. That he goat, we need to deal with am. It's high time. Everybody say, "Quiet." Quiet for what? Who be Eranomieson? No mami owe ya hian leli wae. Who be Eranomieson? Security for grave cemetery for America go put gun for here. Everybody can buy gun in America. Eh? You no see am say they show am that day. E go buy gun finish. Person wey dem say dey do security for cemetery. America is the name I know. Carry go. But don't just come here. You can fool your illiterate people. You can't fool everybody. Let me tell you. Like me, you can't fool me o. Na English, na him no, na him just tell himself say he want to dey disgrace me, or else I'm not illiterate at all. I no near there. I no near there. Na him dey use the man talk am. People wey go primary school. Imagine that. I am not that, my dear. No be say person dey come out for live video, all hail everybody na me for what? That's why sometimes e no dey pain me when all of una carry my name, because I'm a celebrity. You carry my name, you get. I enter his video when the video was 299. The moment he mention my name and I begin to answer, the video went to 1,100 view. That is me, Monica. Mention my name and you will have it. Anyone wey dey mention my name wey go fit talk now say na so I fit do am, e no dey. I go sit down my own, dem go dey draw my leg and my hand. When I go give dem wire wire, dem go say na Monica, because na my own na im dey loud pass. So na so Stainless talk for German lady say if Lolo and Monica can come down to always beg me a kind of, like, if she do something, she want to talk about her, we will first of all quickly say, "Please o, Stainless, I didn't do." He said that time she will know that we are free. In your wildest dream, before you live and before you die, it can never happen. It can never happen. You want to insult me today, tomorrow, till, in short, me I dey wait you see so where I don insult you 3 days ago. Men, electricity too. Beg to help people. Beg Monica, we need rest for widow. Don't worry, that's why we are gathering money now that Eranomigho has come again for me o. We are gathering money now for Libya people and widow. Eranomigho come for me again, cemetery security man. Come for me again. Cemetery wey dem say make e dey get all the spirit don dey waka dey go. Eranomigho no go work spirit. He say na freedom fighter. Libya don come now. Eranomigho no come and say, "I wan go Libya, make una donate for me." E no talk. Where e suppose to fight, e no go fight. Na where e no suppose to fight, na e go dey fight. Eranomigho, go and fight Gaddafi people and leave me alone. Eranomigho, leave me alone. I no be your mate o. Na man put me for you. You no fit put no woman for house with your dirty character. When you go dey eat, odogon go dey fall for food wey you dey eat again. Take your time o, Eranomigho. Mo when one ga ne big cassava no ko make na marry we. Okwo nu toast nu friend the all time. Or wey because of your small cassava, I mi okwo no marry we. Eranomigho, my leg and my hand is not there. You are not even up to the standard of my husband. Eranomigho, you say you need my information in Netherlands. In short, only date of birth is what you need to give to Netherlands, and they will tell you who are my husband, who we are. You hear, Eranomigho? Eranomigho, I'm waiting for you. You have to come to Netherlands. You have to. If you no come, I'll tell you say I no be Libya erosion like people wey you dey gather dey go. I'll tell you say I no be sack illiterate like people wey dey speak pidgin, broken and correct past tense, present tense, participle put together. Mix am take dey address people mumu. Na mumu you dey lead o. The truth of the matter na mumu. Let one person wey be correct man come out among your group. It's not there. Mumulistic. Mumu bunch. Mumu nonensity na all of your followers be. If they call, only Ogun Oba Ogun Iyekoriomo no gbelu e. E o wa en. Ogun Iyekoriomo we no igbo ese ma ti bi omo bo we. Omo na mu ko ere u bi e wa wo ge no yari DNA re. Eranomigho. Yari DNA re wu wo nya mo ni nu ri ehia ne ku na mu onyo si enu na ti ebo ne emo ne ma ye ti ya bi e Eranomigho. Ebo nu tie no do un we wo gwa we ya je. E ya ahun ju e. E ya ahun ju e ko. Iya ma na ahun ju e ko we we me ne Monica ogbe kan. Un we na hina ya ye nwa me. Un we na hina. Imi ya ye nwa me. Since una we ele we gwe stage. Ele we gwe stage. Ma wu we no ri ma fien ni gbe. Pash! Ri ma we ni gbe. Pash! Ri ani egbo ifia. So, that was what happened o, my people. Eranomigho never contacted me one time. Lolo. Lolo. Eranomigho never contacted me one time among this whole thing. Person wey say him dey look for freedom o, wey dey look for Akugbe, Akugbe wayo, Akugbe frustration ugwalo. Taro sọ̀rọ̀. Èmi ò gbọ́, my number ni na princess ni. Yeah, we understand. Bekre Pierre? Okay. Okay, mi number ni ni princess ni o. Yeah, he has phone ni o. Okay, ẹ gbọ́ o. We understand it. Eranomigho that is saying, "I need unity. I need Akugbe Etin." He never contacted me once. He never contacted me once to say, "Monica, how dare you?" As una say na elderly man. I tell una, he's no, Eranomigho cannot be my father. He no even near. He cannot even be my senior brother. Who born monkey banana? Eranomigho did not call me o. Me, I was looking for a way to call him, which the number Aramieyahu gave to me until today never work. E never work. And I also call him and I said, "The number you gave to me never work. But how come you guys were able to communicate several times? You call him several times, that's what he said. And now the number you gave to me is not working. How this cooperation you guys are talking about? Whereby when one is beating one, everybody fall down and quiet. Me, I will fight anyone that fight me. I will fight them myself. I will not wait for any of you. Because you guys are hypocrites. Hypocrites. The number you use in communicating with somebody, why couldn't you give it to me? Let me call him. Because me, I'm not afraid. I am the real lion that go to jungle. No be that jeje lion, pussy cat, as they call am today. Now that one na pussy, e just get the eye of lion. E no be lion. See where you supposed to work now. You are not working there. Libya is there, whereby you are supposed to go there. We will be seeing you. When Tony Kabaka came to Italy, you ran. You said you were running for him. Obaseki nu yenie ya go from morning till night. Came to Italy. Eranomigho, were you able to see him? No, because you are a coward. Because you lead a bunch of idiots. Because you lead a bunch of illiterates. Me, I can't even think it. Freedom fighter on Facebook. If not for Facebook, who know una? If not be for Facebook, who know you? For YouTube, how many subscribers you get? If not be for Facebook, who know you? Who know you as freedom fighter? Wetin you dey fight? Come to Holland, mo teach you how to fight freedom. Hello. Hello, my lady. Good evening. Good afternoon. You don set. We dey hear. This is Princess Abel. Please, can you put the phone on speaker? Yes, it's on speaker already. It's on speaker already. Yes. I want to contribute on this topic. Okay. Please, now we have here, Eranomieso Abieri and Eranemokie. Eranemokie, no, Eranomioya. Eranomioya, because he ere dictionary, okay, man. Awa. Emokie read. Aberoshun. Ọlọ́lá wẹ̀ pé Olúyà ṣùpẹ́ gè group náà. Ezarazara ọ̀rá la wẹ̀ gbé Eranomieso. Ọ̀wí yẹn wá. Wena ye na ge esu ọ̀rẹ́ na ma ye palace ma wurubi. Okay. Easy wẹ́rí òkú oyo wà ní bàbá ọláwẹ̀ gbé wa Ọ̀wí yẹn wá fẹ́kun lè lẹ́. Nọ́nà wa na gị ma kpesu. Ọ̀rá àti ẹ̀bọ̀ ní mọ̀. Ọ̀wọ́ máa gún yẹn gan yẹn ti ẹ̀bọ̀ nìyí ẹ̀ yẹn náà máa bí ẹ́. Eranomigho, nenu ya ke bo ne mo no de. Uwe mo ya no ra gbo na ya zo kpokpo. Ise. Eranomigho, ekamukara la we gbe. Ọ̀wí yẹn wá. Uwe ijọ́ mọ ya nọ gị bí ẹ́ nínú yẹn gbé bí ọ̀rá gbé Eranomieso, Eranomiemokie. Ema, Eranomigho, ejie dora no we. Ọ̀yán ra nọ ẹ̀. Nínú wẹ́n ni ya gbé ní ya do àwẹ̀, wò tẹ́ wẹ̀ bò. Dora no we. Ọ̀wí yẹn wá. Igho nenu fie gbogbo hia, lele Europe ka ne na go rere. Ne na go kuo ne, no do, no, okpia no kuo lesi ae. Uwa fie gbogbo le bi o. Ọ̀wí yẹn wá. Ega no mi eso ezaza ora we. Eranomiokie, Eranomioya. Era no misan, era no ba oge cemetery. Ba a monkey, a monkey, a monkey, a chimpanzee no wrong. Chimpanzee ne korio korio. Owi yen wa. Owi yen wa ma bato ba se ne ma geleve to ve senu e. Wa jun we mu e, ijo mo ya fefefe we tu wa jun we mu e. Ikwo kuku gbe ma na tie bonu e. Era no mi go ga lelu e. Se ti na ame mi ni we. Ima ame mi ni we. Be na ta ne ri okun adenu wu wa. Owi yen wa ma mi e. We egogo yo une. Elolo alasho no gia fa de gbe so ye pe. Iye fiobo you we gu. Ofiobo you we gu, ore erie. Ore erie. Na ya gba bi gba. No ye wa mo gi amo wa tie bo de. Be mi mana si ko e. No yo we kin ari e mi. Ya be group ni ya be gbe kan. Ya be en. Ma e push over. E ga no mi e so. E zaga zaga ga la we gbo. Ise. We o. Ise. We say bye bye. Na so e take happen o, my people. Make una start to dey ask question now. How I come take do bad thing for here? Eranomigho did not call me to ask me, "Monica, did you really say this? Did you really say that?" He only hear from three people that left the group. I be four people. Agamiya wefe, Okeke, because this when Okeke say, Okeke tell me this, Okeke tell me that. Among those four people, Okeke, Agamiya wefe, Jama First Lady and Mario. Anybody wey go lie for my head, na my head, na im go dey pursue that person. As I drink water for this man head, na so e go dey worry that person. Anybody, among four of una wey lie for my head. Hello. Okay, talk your own. Hello, everybody. This is Lolo talking, member of the Social Media Motivational Speaker Union. Yes. I want to address the audience as you guys are watching right now about this biggest he-goat called a leader. Because a responsible man that I know does not address a woman like that the way he did yesterday. And for those his blind and deaf followers who are coming and defending or talking rubbish right now that Monica is not supposed to talk, I want them all to hear. Yesterday, when that he-goat was insulting yesterday, I wonder where all of you were. Because of the deafness and blindness, some of you could not see and hear, you know. So that is why I said, let me call this morning to contribute. First and foremost, Mister Whatever, because I don't like to call foolish people's name out, you know. When people, anybody you see that I could not pronounce their name, just classify as that person is stupid in my list. So that man is now the senior student of my stupidity list. That man, we created a union. We don't want you there. You are a freedom fighter. You are not a motivational speaker. What is the big deal about it now that he is now trying to destroy our union? That union, that union, that union. Monica did not this, Monica did not that. And he did not call me o. He did not call me to hear from my mouth o. Knew that kind of Una ask me how he wan come take do the akugbe. He no call me make he say, "Monica, is it true this is what you said?" But he did not call Monica. But he was cursing the whole generation. That pikin wey still get pikin wey go born. Ebo ni o lele ni emi nera you nu talking lele. In group. The man did not call us. If he had called us, we would have got to know before we even started our own. He did not call us. He didn't call anybody. He started from the Senior to shout because Lunatic Association. Yes. And now he's sitting in front of the camera that Monica don't want union for the people. Can you imagine? You are a freedom fighter. Go and fight in Libya, my brother, and leave married women alone. Leave married women alone, please. Leave us alone. Whatever we do in our union, senior student or lunatic association, illiterate association, leave us alone. We don't want you. We don't want to associate with you. We don't want nothing to do with you. Is that too hard to ask, my people? Is I tire o. To ask Lunatics Association, Illiterate Association, PhD holder in illiteracy? He used his mouth to say that he did not go to primary school, he did not go to school. So I wonder the people coming to live video him and calling him a leader. Even Buhari, you people are seeing like this. Buhari went to school, my people. So that man is a PhD holder, illiterate. So he cannot construct any word out of his mouth. Nothing out of that man's mouth that makes sense. You are coming to Netherlands to come and Obaseki just enter, never reach 6 months. Government don't know you. He don dey shout him name. Know you. Ena miegi yo mukpo no Obaseki. Obaseki ma se we varia na varia ve. Obaseki no ma bi o ma so we no. We don't exist. Like what Monica said just now. Ya mo DNA re du wo nyamo. For Europe, they don't sit down and listen to that bastard. Nobody. People with that flight. Only people that really walk with their legs, that have mental problems. Okay. Them are sick. Okay, German lady is out. To help them through this. Way, I never have his number. I never contacted him before. And look at the person that is coming to help them now. A blind man, PhD holder, illiterate. You know what? Ikpia ni toge. Lolo, later, my sister, you call back again. Ikpia ni toge the social media wa ata ofe gbuwa. Ikpia ni toge the social media iwu wa ata ofe gbuwa. Oma ve gbuwa be na ve gbuwa wa ko. A wuwa. Ege ni are ya wuwa. Ron pe do ta ma me we Monica sit down. Una know now. Now they will fair chook me. When their own come out, when I come sit down on top of the matter, una say Monica don start again. Make una dey know. If I carry person matter, know say na him fair draw me. If you no draw me, wetin concern me where I wan draw you? Why? Eh? Ikpia ni toge. Iyan wa like group. Pium! Eme ya na wa akarakwa. Itew, itew. Monica say, na let me say, no go me na ri eni wa. No wa na mi omo no mo se wo ko no mo se ve family wa. Because men ni no see no go me na ri eni wa we e. Wo go me na ri eni wa e abi wa onu wa bi omo no ga odin. Awe mi na mi nu ya gun a. Wo go me na ri eni wa e gi pia no mo ene ni kiyan. German lady just said, I have never one day contacted. Please, nobody should call me. Don't call me yet. No, I believe say German lady no call Eranomigho, but she call Stainless. She call Stainless, beg am, I beg, no dey any group o, no curse me, no curse me o. Eyo tabe wana. Amen. You understand? Else no be him tell Eranomigho wetin go on there, wey dem come go change. Why una no talk say na other people wey dey there? Na dem gather talk am. Ah, Eranomigho say people, they say and Monica say it's not the same thing. I don't even take any responsibility there, so that nobody will say na Monica. I don't even have responsibility there. People are the one that say things and I will say, yes, ma. So what is now my own inside? No be so that they humble reach. I no go inside, na me I tell them, say, hey, na me go be the... No, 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 no. Everyone have something. I am just inside. Wetin come be my own inside? People write and I will tell them, okay, it's a very good idea. What is now my own inside? Eranomigho is the one that doesn't want a peace to reign. So he should stop hypocriting his statement and saying, ya muji kugbe. Wa muya kugbe uti ebo no pare na mi wu wo gie adi agbon. Ora u wo wa gie o ma ni adi agbon. We e titi ebo ne. Ama wu gbe me, we ne Osaloba je mo ne ma so ma se ti yo pe e piccolo we. E piccolo wo me ti yo pa ya adi agbon. Obaseki nu ti ebo na go ma bi o ma se we. Ama bi o ma sa akoko viere. O viere nu we koko kiyan ne mi no ma no a. No aya ta ma gbon we omo na awa mugun me na ba wa adote wo wo we bie. We bie a. Ya we DNA, we DNA nu show e. We DNA nu show e ni ma dege wo money nu rie kiyan wo we no. No ma de bi o ma se we nu we to wo no se una ne feeling for e mo na bie. Une feeling u wa ladun wa tie bo ne kpoli eke. Eri ne va no wi o to gbue. O to gbue. Where you were? I didn't do. Please, oh, Okeke was calling me. Okeke, please don't call me because this phone is what I'm using. Just wait because there's no way you can call me now. The other of my phone is dead. So please wait when I finish. Call me. If you tell me your own side, I go hear. Yes, it is true. I contacted Stainless because I heard my name on her video. Then I begged her to take me off because I was scared because of. No be so I tell una just now. She don talk am. Na so they talk for the audio. Stainless say, I wish me and Lolo go dey do like German lady wey hear her name, she quickly come beg. She go leave us alone. And for that one, before she die, before she die, e no go hear my calling. Say beg for wetin? Wetin you wan fit do? No be kpoi kpoi you dey mess for live video. Wetin come concern me? Na me nyash you take mess. Why are you calling my name? Watch the live video. Watch it, then you will know why I'm calling your name, Okeke. Okeke, why I'm calling your name is because yesterday una no fit talk say una no hear. If dem dey do one person, everybody will say no be me. Me I dey do na the same thing now. So why are you writing? Why am I calling your name? Is it sweet? Is it sweet to call one name on live video now? Jam Eranomi say you and Agamiya Efe, I call am. How the matter wey we discuss inside, I come go reach him hand. If not be two of una, if not be two of una hand e dey, this one deny, that one deny. How e come take fly reach there? Me never call am before. Eh? Me never call am before. Lolo never call am before. The rest people never call am before. No be only two of una carry the matter go there. This one say no be me o, that one no be me o. Ikpiani toge. Ara gbawa. Iye rono na ni ami oto e. Ami oto ma no gi tai. But ikpiani toge. Agba ara gbawa. Except igeni ni wayata ni mene Monica. Ogele wa mo pagele tai. Awuwa ama yeku wa ama. Very very oni agbawa. Live video na agbawa. One by one. Or you can send me your number. I will send you my number later. I will send you later, don't worry. But that is it, oh, my people. That is it. But Monica, why can't you guys stay away from all this lie, lie and God? I don't know. I don't know why they cannot stay. Don't add me to it. Have you ever heard somebody said on live video, Monica say, it's not possible. If you lie, record me. It's not possible because I am who I am. I no dey talk blah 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 for back. Come live video, come dey talk blue blue blue. No. If I talk am with you for telephone, I'll talk am for live video. Yes. Yes, those two men wey call that man. Okeke say no be him. Agamiyawu say no be him. The person wey come talk am, agbaye, onye erumene no mani. E fucking alama ni egbe. E fucking alama ni egbe. Because Eranomieson, omala wey the group, oma na tabu wey. Yan na rulemu pa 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 pa. Be na mi ege stay less of my o. Wa e mi ego set fi me o, be no pe gogo se. Ọfian o, a no ya fian me o, ne un gbegbe. O ne un gbegbe, bo gi ogo me bo. No ya fian me o, o useless egbe that she's not worthy for nothing, not even worthy to take care of one child. So what is my problem there? It's none of my business. I'm not stressing myself. No worry. Now this one dey make pikin dey make blum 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 where dem dey worry kaka. So my people. So that is what happen. So if a Eranomieson, Eranomiemoki, Eranomiepelepele come to again start insulting me, then you guys asking the question, if he hear from me, make me and Lolo comot for the group. You no fit comot for the group. Why? People wey dey inside, they are responsible. Those wey wan go, they don go. Why I also mention Mario's name? Mario enter the group and he said because Tele, he left out. He went out. And now he is not the one that is making video to say let people come together. Why that hypocrite? Why that hypocrite? When you are not even sure of yourself to enter a group. Taro. Yes. You understand? Emi amedede sun ya mu emene gbim. Yes, era no be kpele kpele. Ame esun ya mu emene gbim. And the man lo ekoji kpe ano ebe ikwo. Can you imagine? Ikpia ni to ghe wa ta ọ vẹ gbe uwa, live video na vẹ gbe uwa, otọ kẹkan vẹ gbe uwa, uwẹbọ vẹ gbe uwa. Ikpia ni rhie ẹmwẹ ohwo, piom piom piom. Mẹ nọ ohwo, mẹ rhie ẹmwẹ. Ime gha khe Eranomigho no call me since we mo the chairlady of the group. Who cares when you give me that title? I carry. E go call chairlady, I go tell my own part. E no call chairlady, e dey go curse chairlady. Why na? Why? If for call me, make I use my mouth tell am say yes, mo pa wa tell me no se, ba yan ya wa say yes, yes. Who tell we gbe group we no a? Ne group no na be literate, yan no na tell me yes, yes. Ikpia eva tota una tie bo ne mo. Iyan na ye zuo zuo. Avo zuo ni mama. Iyan na ye zuo zuo. Iyan me ti we pa ni se bia wa temo we forget, forget. Avo zuo we vi okhian. E group ma, me mo zuo wu we. Gallant lady ni tene no se. E ma hin wu we. I ma te to se. Me ni jejebility. Awo ni level. Abi ikpia ni wia. Awo wu kho ikpia ni wia ni so kho. Okpia ne ne se oghe no gbe yo gbe re na ne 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 ne. Me ne ya ma wa kick ya, they are gone, they are gone forever. They can never come to the group again because I'm a swin na. Oghe la yen gbe ne. I don't know why he like problem o. I no just know why he like problem like that. But Eranomigho, my last speech, please go to Eranomigho, go to Libya. Go to Libya. You be freedom fighter. Make everybody dey work for e field. No come sit down here for Facebook dey bragado for people children. Children wey you no fit bring sperm take born. You dey curse people children. You are no man enough to be a leader or to be a father. Go and repent from your sin. The lie wey you first lie for Osagie head, you no beg put until today. Mumu still dey follow you. Go beg Osagie. E Monica le no okpe okwu ogwu marapa na ekwu emu. Okpe okwu ogwu marapa na ekwu emu. Okpe okwu ogwu marapa na ekwu emu. Come to Netherlands. If you no come Netherlands, me and you, you tell my way I reason wedge. Come to Netherlands o, make you don know say we no be mumu people wey you dey carry for there. And another one, people, yesterday I heard you guys were saying, people wey dey carry dey go, lunatic, bunch of fools. No, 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 no. We don't know. We don't need those group. Those people in our group, lunatic, senseless people, noise makers. We don't need them in our group. Okay? Yesterday, you gather them. They dey curse Obaseki, rest in peace, rest in peace. Eranomigho. Obaseki wa me personal problem. Wait, time man, ma make a nine. On every freedom fighter. E Nigeria ma gwe jonu ya we freedom fighter. E Libya ma gwe jonu ya we freedom fighter. Wa mi wa gbon yi. Wa mi e wa gbon. Iyan ni Italy ni le Libya erosion la wa ne ze pe. Ona gbiyan la wa. Ni o wa ni ro ge so no le Libya wa. Iyan he ne gbiyan kwere kwere. Iyan ri gbiyan le. E ni wa o wa ni ro ni gbina wo kun po. You no tell them make they stop bad character. Abeg, my people, una no first know say country wey many of Nigeria people dey, whereby dem dey do anyhow, na that time na governor dey come that place. He must sign agreement. Wetin una come say make the man talk? Make he tell am say, "No, no, no, don't bring our people." Have you ever heard it before? He must sign to say, "Bring them home," because na una dey misbehave. Why any government no go call Netherlands now? Make e come sign this, say, "Bring my people." When Netherlands no even know whether Nigeria dey here, everybody dey im own, kpekpe dey respect itself. Italy people dey there. People wey follow road come. They never even give you paper. Na you go stab somebody. Na you go fight. Na you go cause police. Na you go fight police. Why they no go call una governor? Make e come carry una go home. As una take come with road, make e push una back again. Instead of Eranomigho to tell una the truth, please behave yourself so that they will not take you home. E dey there, dey talk rubbish. Anybody wey do rubbish for Italy, na you they go arrest, they go take you home. Make you no dey disgrace Nigeria. What rubbish is that? You go dey fight. Eranomigho no fit tell you say stop fighting. They did not come for irresponsible people. They come for irresponsible people to be taken home. Instead of it to tell you guys that, e dey there, dey say, "Rest in peace to Obaseki." Okpanu ya ma no bi wa we gbe wo kiana sunu. Okpan nu ya ma no vi wa we. Egbe wo kian na sunu, eran no mi go. Emi nu ya ma no Obaseki, egbe wo kian na sunu. E ma ka we governor, e governor de, e yan sun, e gba kian na en de. Emi kemi no Obaseki rie we, una wu forgive ege. E live video wa na yi, abe ozu onu vi okian ya gbe wa. Egbe ge were gbe oho we. La pi wan ni me. Eke nu, e ukpan nu ya ma no vi oge va we egbe wo kian na sunu. Be me ni kwie video na. You wey dey watch, wetin you dey do here? If you no comment just now, your own no go count. Eki Omora Agbon, Omorogoma. If you no comment just now, your own no go count o, Mister Responsible. I will be back, guys. Who be the twin? Me I see am, me I block him nyash comot for here. That one also liar. Hello. Okay, uwe, that's it here. OZED, the first S, the one ST, the no one me. No go fit go Nigeria, dey here go dey shout, "Go Nigeria." If you say you get power, go Nigeria. Go dey cry, dem no go kill you. Ohan ri mue, but your task say, "Well, I'm the lion." Ohan ri mue, get money. When you call me to, I told you I don't want to involve myself with president get to be poor, and these are the reason I respect everybody a lot and I pray for peace to reign. Thank you, my sister. But at the same time, nobody dey bite. Na group. Nobody dey bite. Oh. Thank you, my darling. Position wey no reach Eranomigho hand, na e wan kill Obaseki for. Imagine the way Eranomigho take dey talk. Who wan even allow that one to pass anywhere? Eranomigho, I don't hate you. Me, I no dey hate people wey I dey always talk to. Go and change your way. Simple truth na I tell you. If you know, okay, you want make you call inside this live video, make you explain yourself. Oh yeah, now me I call Lolo, may give you, make you call Nana, make you explain yourself because I want my egg, I want my minu wa ume ya awaina. Wa evari lo eko yo bona were agami ya wefi. Ọmọ no ya mu ene ne gie no tai. Ọmọ ni asọn wa ve ya ya tie boni ne fa la egbe. Because ọmọ atemi no sunu e da mi. Uri umere magi bai oni e iye tiwo. Hello. Oh, hello. Lao, abeg me send my number to Okeke messenger Nana. Abeg, he wan call for live, make people hear. Me I put the phone wey get speaker for. Yeah. I wait. Okeke wan talk. Make everybody hear. Because I'm when we bama emma. Ama edede swing group. Awa swan toge ne. And why ni oma gwa o. The mayaga discuss ana when that dog gwa. Everybody na ga post your why vani wa ma gwa. Wa ma guan, at the end, ẹmwẹ ọkpa kẹkan ni mẹ ta, a ghi ya rẹn. Mẹ ọkpa ta, ọni emwi ne imẹ nọ vbọ. De a die imẹ ọkpa nọ na, I wi imẹ ọkpa nọ. Ẹ imẹ ọkpa ta, everybody agree. Agree, ẹ i ku ẹgbẹn. Agree, ọ ghi problem nọ rrọọ a. Ẹghẹ ne I na call uwa with a voice, mwẹ vbe a tama uwa. These are the people we want to be, we want them to be in the group, whereby the other people change their topic, we will add them to it. Was that not what I said? I te emwi ọvbehe ba ya. Eh? That was what I said. Maybe dem no sabi write. Audio dey there. Person wey no sabi write, you do audio. Even who sabi write, sometimes do audio to explain yourself. Okay, if dem no sabi write, but dem sabi lie, dem sabi read to go turn am upside down. Why dem come read to turn it upside down? The only thing we said was, we will start with these people, whereby we are doing fine, then those people change their topic, because we are creating a motivational speaker group, not a group of cursing presidents, abi governor. We wasn't creating such a group. Taro. Okay, Okeke. Lolo don send you the number o. Make you call, make everybody hear how e take happen, wetin you do reach for inside. Because ẹmwẹ oghe, ẹ ma na mu ba ma. Ẹmwẹ oghe, ẹ ma na mu ba ma yeye. We just said we are going to start. When they change the topic, we will add them to it. But for now, we don't want to start with them. Everyone agree. Except una so wey no agree. Na im carry our matter waka. But why una no carry our matter? Why e come be say una turn am to Monica say? Na that one na im vex me inside. Na that one na im vex me inside. Say Monica say. Why Monica say? Why? Why Monica say? Emumu ghi wa gele họn na wa go khian bu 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 Monica say. He no call o as a leader, make he say, "Let me call Monica to hear from Monica." Mumu, ẹ we dan mẹ. Okay, rest, my dear. Me, I dey go. Yeah, ara mi, Clement. Erhan ne ọ miẹn sọn ẹdẹ mu. Uwẹ na khin na ya ye wan mẹ. 'Cause emwi ne u know dẹ, a i wọ ma re. Uwẹ na khin na ya ye wan mẹ, and I gha ye uwẹ wan mẹ na gbẹn werriegbe ma wẹ. Lọlọ, a wẹ ne ọ kẹ fo vbe in the evening. A rẹn wẹ, ẹ i khuo ya gbe kan. Bye, guys. Ehen, guys, I'm seeing what some people are writing here. Donate, give Monica. Una be mumu sha o, some people. Iyen khian mi, iyen ge no khian khian. I told you guys, people use my platform. And don't forget this Europe. Na everybody account dem dey fit pay money put? No. Na everybody account. You wey even dey talk, so your account, nobody go even fit pay money put. You go dey check, "Hey, my social o, my benefit o." Get out from my sight. Idiot. No get Come, you guys were able to communicate several times. You call him several times, that's what he said. And now the number you gave to me is not working. How this cooperation you guys are talking about? Whereby when one is beating one, everybody fall down and quiet. Me, I will fight anyone that fight me. I will fight them myself. I will not wait for any of you because you guys are hypocrites. Hypocrites. The number you use in communicating with somebody, why couldn't you give it to me? Let me call him because me, I'm not afraid. I am the real lion that go to the jungle. No be that jeje lion, pussy cat as they call am today. Now that one na pussy, just get the eye of lion. E no be lion. See where you supposed to work now. You are not working there. Libya is there, whereby you are supposed to go there. We will be seeing you. When Tony Kabaka came to Italy, you ran. You said you were running for him. Obaseki nu yenie ya go from morning till night. Came to Italy. Eranomigho, were you able to see him? No, because you are a coward. Because you lead a bunch of idiots. Because you lead a bunch of illiterates. Me, I can't even think it. Freedom fighter on Facebook. If not for Facebook, who know una? If not be for Facebook, who know you? For YouTube, how many subscribers you get? If not be for Facebook, who know you? Who know you as freedom fighter? Wetin you dey fight? Come to Holland, mo teach you how to fight freedom. Hello. Hello, my lady. Good evening. Good afternoon. You don set. We dey hear. This is Princess Ade. Please, can you put the phone on speaker? Yes, it's on speaker already. It's on speaker already. Yes. I want to contribute on this topic. Okay. Please, no, we have here, Eranomieso abi Eranemoki. Eranemoki, no, Eranomioya. Eranomioya, because he ere dictionary, okay, man. Awa. Emoki. Eranomigho. Averoshan. Ọ̀nà wẹ̀gbẹ́ ònú yà ṣùpẹ́ gè group náà. Ezarazara ọ̀rá na wẹ̀gbẹ́ Eranomieso. Ọ̀wí yẹn wá. Wẹ̀nà yẹn na gẹ̀ esu ọ̀rẹ́ na ma ye palace ma wurubi. Okay. Easy wẹ̀rí òkú oyo wà ní bàbá ọ̀la wẹ̀gbẹ́ Ọ̀wí yẹn wá fẹ́kùn lè lẹ́. Nọ́nà wà nà gí má pèsè. Ọ̀rá àti ẹ̀bọ̀ ní mọ̀. Ọwọ́ máa gún yẹn gan yẹn tí ẹ bọ́ nìyí ẹ̀ yẹn náà máa bí ẹ. Eranomigho, nenu ya ke bọ́ ní mọ̀ no dẹ̀. Uwe mọ̀ ya nọ̀ lágbọ̀n náà kí a zọ́ pòpò. Ẹ. I'm not stressing myself. No worry. Now this one dey make pikin dey make blum, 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 where dem dey worry kaka. So my people, so that is what happen. So if a Eranomieso, Eranomiemoki, Eranomiepelepele come to again, start insulting me, then you guys ask him the question. If he hear from me, make me and Lolo comot for the group. You no fit comot for the group. Why? People wey dey inside, they are responsible. Those wey wan go, they don go. Why I also mention Mario's name? Mario enter the group and he said because Tele, he left out. He went out. And now he is not the one that is making video to say, "Let people come together." Why that hypocrite? Why that hypocrite? When you are not even sure of yourself to enter a group. Taro. Yes. You understand? Emi amedede sun ya mu emene. Gbim. Yes, era no be kpele kpele. Ame sun ya mu emene. Gbim. And the man lo e koji kpia no ebe ikwo. Can you imagine? Ikpia ni toge wa ta ovegbuwa. E live video na vegbuwa. O to keka ovegbuwa. Uwebo ovegbuwa. Ikpia ni rie mo kwo. Piom, piom, piom. Me no kwo. Me rie me. Ime ga akera no, me go no call him. Since we mo the chairlady of the group. Who cares when you give me that title? I carry. He go call chairlady. I go tell my own part. He no call chairlady. They go call chairlady. Why now? Why? If I call me, make I use my mouth tell am say yes, mo pa wa tell me no sef. I ya wa tell yes, yes. Who tell we gbe group we no a? Ne group no na illiterate ya no na tell me yes, yes. Ikpe eva tota una tie bo ne mo. Iya na ye zuo zuo. Awo zuo ni mama. Iya na ye zuo zuo. Iya me ti we pa ni se bia wa temo we forget, forget. Awo zuo we vi okian. E group ma, me mo zuo wu we. Gallant lady ni tene no se. E ma hin wu we. Ima te to se. Me ni jejebility. Awo eni level. Abi kpia ni wia. Awo wu ko kpia ni wia ni so ko. Okpia nene se ọghẹ nọ gbe yo gbere ọna nẹ, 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 nẹ. Mẹ yan, ma wa kick yan, they are gone, they are gone forever. They can never come to the group again because I'm a swing na. O ghe la yan gbe nẹ. I don't know why he like problem o. I know everything that was said in that chat was already outside. So who is not with us that is bringing the discussion to third party outside? Okay, so when I watched the video, I saw when he made mention of Aramieya Wefe name. In everything he was saying, only Aramieya Wefe he discussed about. So I now contacted Aramieya Wefe and I asked him, "Are you the one releasing what we are saying to this man?" But that is not right, because we already agreed that we are not going to put freedom fighter in this group. But at the same time, I said, "Give me telephone number. Let me call this man to make him understand that we are not dividing the group, but we are just motivational speaker. We don't want to make everything bo gbogbo and gbogbo, the one wey dey come across in mama." No, it's not possible. In as much that we are doing live video, everyone is responsible. Who not responsible? They know their self. I said this group is for motivational speaker, people who can come out and motivate, not somebody who can motivate but just come out and give a speech. Okay, Pretty Good. One more word from you, I will block you from my page. Okay, if Eranomieson is your father, it's not my father. It cannot even be. You see am say if he born pikin wey dey take care of, just take your time, eh. That one fit born pikin wey dey take care of. If not be pikin wey dem go carry come for outside, come give am. If for born for a life, person wey dey cause children, that one na man, na father, na leader be that. One more word from you, I will block you out of this platform. Idiot. Now una dey follow am wey dey make e head dey big, wey dey lie. Big man go come and lie, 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 lie for everybody. Now it's Monica turn. Me, na cup of water na be my own. When I drink it finish today, you will mark the day I drink water on your head. Mark that day. Draw the date on the wall and start calculating what you will experience. Except I am the one who offend you, who started first. That is where my water don't work. But if I am just sitting on my own, accusing me, na so e be. So, na like your father, because na una wey follow Libya, wey follow Libya erosion, enter road, wey no know head. People dey follow up, una follow river. That's why some of una inside. But if you take it as general, your cup of headache. Because I no see who follow her enter this abroad wey dey listen to that man. Nobody. People wey dey listen to am, they are the people that come with Libya erosion, wey river kpolo, ana kpolo yan like webo. Na dem dey fight, na dem dey break person head, na dem dey do court, na dem dey do irresponsible thing. I have never seen an educated man sitting down with that man. Social Media Motivational Speaker Union. Yes. I want to address the audience as you guys are watching right now about this biggest he-goat called a leader. Because a responsible man that I know does not address a woman like that the way he did yesterday. And for those his blind and deaf followers who are coming and defending or talking rubbish right now that Monica is not supposed to talk, I want them all to hear. Yesterday, when that he-goat was insulting yesterday, I wonder where all of you were. Because of the deafness and blindness, some of you could not see and hear, you know. So that is why I said, let me call this morning to contribute. First and foremost, Mister Whatever, because I don't like to call foolish people's name out, you know. When people, anybody you see that I could not pronounce their name, just classify as that person is stupid in my list. So that man is now the senior student of my stupidity list. That man, we created a union. We don't want you there. You are a freedom fighter. You are not a motivational speaker. What is the big deal about it now that he is now trying to destroy our union? That union, that union, that union. Monica did not this, Monica did not that. And he did not call me, oh. He did not call me to hear from my mouth o. Knew that kind of Una ask me how he wan come take do the Akugbe. He no call me make he say, "Monica, is it true this is what you said?" But he did not call Monica. But he was cursing the whole generation. He was That pikin wey still get pikin wey go born. Nothing. Ebony olele ni emi nera you no talk yan lele. In group. The man did not call us. If he had called us, we would have got to know before we even started our own. He did not call us. He didn't call anybody. He started from the senior name to shout because Fanatic Association. Yes. And now he's sitting in front of the camera that Monica don't want union for the people. Can you imagine? You are a freedom fighter. Go and fight in Libya, my brother, and leave married women alone. Leave married women alone, please. Leave us alone. Whatever we do in our union, senior student or lunatic association, illiterate association, leave us alone. We don't want you. We don't want to associate with you. We don't want nothing to do with you. Is that too hard to ask, my people? Is I tire o. To ask lunatics association, illiterate association, PhD holder in illiteracy? He used his mouth to say that he did not go to primary school, he did not go to school. So I wonder the people coming to live video him and calling him a leader. Even Buhari, you people are seeing like this. Buhari went to school, my people. So that man is a PhD holder, illiterate. So he cannot construct any word out of his mouth. Nothing out of that man's mouth that makes sense. You are coming to Netherlands to come and How he wan come take do the Akugbe? He no call me make he say, "Monica, is it true this is what you said?" But he did not call Monica. But he was cursing the whole generation. That pikin wey still get pikin wey go born. Ebony olele ni emi nera you no talk yan lele. In group. The man did not call us. If he had called us, we would have got to know before we even started our own. He did not call us. He didn't call anybody. He started from the senior name to shout because Fanatic Association. Yes. And now he's sitting in front of the camera that Monica don't want union for the people. Can you imagine? You are a freedom fighter. Go and fight in Libya, my brother, and leave married women alone. Leave married women alone, please. Leave us alone. Whatever we do in our union, senior student or lunatic association, illiterate association, leave us alone. We don't want you. We don't want to associate with you. We don't want nothing to do with you. Is that too hard to ask, my people? Is I tire o. To ask lunatics association, illiterate association, PhD holder in illiteracy? He used his mouth to say that he did not go to primary school, he did not go to school. So I wonder the people coming to live video him and calling him a leader. Even Buhari, you people are seeing like this. Buhari went to school, my people. So that man is a PhD holder, illiterate. So he cannot construct any word out of his mouth. Nothing out of that man's mouth that makes sense. You are coming to Netherlands to come and Obaseki just enter, never reach 6 months. Government don't know you. You don dey shout him name. Know you. Ena miegi yo mukpo no Obaseki. Obaseki ma se we variana variave. Obaseki no ma bi o ma so we no. We don't exist like what Monica said just now. Ya mo DNA re du wo nyamo. For Europe, they don't sit down and listen to that bastard. Nobody. People with that flight. Only people that really walk with their legs, that have mental problems. Okay. Them are sick. Okay, German lady is out. To help them through this. Way I never have his number. I never contacted him before. And look at the person that is coming to help them now. A blind man, PhD holder, illiterate. You know what? You Lolo, later, my sister, you call back again. Ikpia ni toge the social media wa ta ofe gbuwa. Ikpia ni toge the social media iwu wa ta ofe gbuwa. Oma ve gbuwa be na ve gbuwa wa ko. A wuwa. Ege ni ave ya wuwa. Ron pe do ta ma me we Monica sit down. Una know na. Na they ofe chook me. When they all come out, when I come sit down on top of the matter, una say Monica don start again. Make una dey know. If I carry person matter, know say na him first draw me. If you no draw me, wetin concern me where I wan draw you? Why? Eh? Ikpia ni toge. Iyan wa like group. Pium! Eme ya na wa akarakwa. Itew. Itew. Monica say, na let me say. No go me na rie ni wa. Ni wa here na mi omo no mo se wo ko no mo se be family wa. Because men no see no go me na rie ni wa. Wo we. Wo go me na rie ni wa. Omo ani. Ason wa ve ya ya tie boni. Ne fa la egbe. Because ọmọ àtẹ̀mí náà súnú ẹ̀ dá mi. Uri umere magin bai oni e iye tiwo. Hello. Oh, hello. Lao, abeg me send my number to Okeke messenger nana. Abeg, he wan call for live make people hear. Make I put the phone wey get speaker for. Yeah. Ah, wait. Okeke wan talk. Make everybody hear. Because I'm when we ba ma. Ama edede swing group. Awa swan to ne. And why ni o ma gwan o. The ma ya ga discuss ana we ne da do ge gwan. Everybody na ga post yo why vani wa ma gwan. Wa ma gwan at the end. Ene no pa ke kan meta agi ya on. Mo pa ta oni eni me no wo. Je a je imo pa no na iwi mo pa no. E imo pa ta e. Everybody agree. Agree e ikwe gbe. Agree ogi e problem in ro. Ege ni na call wa with a voice me ya tamu wa. These are the people we want to be. We want them to be in the group. Whereby the other people change their topic, we will add them to it. Was that not what I said? Itemi obe baya. Eh? That was what I said. Maybe dem no sabi write. Audio dey there. Person wey no sabi write, you do audio. Even who sabi write, sometimes do audio to explain yourself. Okay, if dem no sabi write, but dem sabi lie, dem sabi read to go turn am upside down. Why dem come read to turn it upside down? The only thing we said was we will start with these people, whereby we are doing fine. Then those people change their topic because we are creating a motivational speaker group, not a group of cursing presidents, abi governor. We wasn't creating such a group. Taro. Okay, Okeke. Lolo don send you the number o. Make you call, make everybody hear how e take happen, wetin you do reach for inside. Because Emoge, ema na mubama. Emoge, ema na mubama ye ye. We just said we are going to start. When they change the topic, we will add them to it. But for now, we don't want to start with them. Everyone agree. Except una so we no agree. Then carry our mouth close. Shut up your mouth there. So that was how Agamiyawo Efe now said, I will not join the group because it's not two. Ask me, I take be two. We are motivational speaker, no freedom fighter or gbogbo. So I said, fine, good and fine. The rest people said, good and fine. Then, not too long, German First Lady also called me. Monica, Monica, please, please, please. I'm not going to join that group again. I said, why? He said, no, for your personal reason. I said, okay, bye-bye, no problem. Then, Mario, yesterday, Mario Saze, I heard you making a video yesterday. Look at, go to YouTube now, go and see what the title is. You see, Mario? You see? It's not good. If Monica talk, now say Monica talk, because I no dey hide my own. But you guys are the one always putting your finger in my mouth, which I will bite. Imagine the video you created, you made yesterday. Go and see what the title is, my dear. Because if I tell you now, you say you wasn't talking to me, but people are not stupid. You also join the group. You say you will not join because of Stainless. You are afraid Stainless will insult you. But you came out yesterday, we were talking, let's come together. What's come together? Bullshit. What come together? When we agree to come together, you are among those that separated. And now you are coming to make video for public. Please, guys, you guys should stop. Stop pretending. I hate it that much. Let's join together. You say you no go join. You are afraid Stainless will insult you. That's what you said. And tomorrow, yesterday, you come out. Why are you insulting people? Let us not insult each other. What are that bullshit pretending for? That is absolutely bullshit. Absolutely bullshit. Go and see what they titled that video now. Go and check it out and come and tell me you wasn't talking to me. You wasn't talking to me. Go and see what they title it, my dear. That is how it generates. That is how it always starts. Then at the end of the day, the other I told you guys, At the end of the day, the audio I told you guys, stay, let's play that somebody. Taro. Yesterday, you gather them, dem dey curse Obaseki, rest in peace, rest in peace. Eranomigho o, Obaseki, uwa me personal problem. Wait, time man, ma make a nine. On every freedom fighter. Nigeria ma gwe jonu ya we freedom fighter. E Libya ma gwe jonu ya we freedom fighter. Wa mi wa gbon yi. Wa mi e wa gbon. Iyan ni Italy ni le Libya erosion la wa ne ze pe. Ona gbiyan la wa. Ni o wa ni ro ge so no le Libya wa. Iyan he ne gbiyan kwere kwere. Iyan ri gbiyan le. E ni wa o wa ni ro ni gbina wo kun po. You no tell them make they stop bad character. Abeg, my people, una no fair know say country wey many of Nigeria people dey, whereby dem dey do anyhow, na that time na governor dey come that place. He must sign agreement. Wetin una come say make the man talk? Make he tell am say, "No, no, no, don't bring our people." Have you ever heard it before? He must sign to say, "Bring them home," because na una dey misbehave. Why any government no go call Netherlands now? Make e come sign this, say, "Bring my people." When Netherlands no even know whether Nigeria dey here, everybody dey im own, kpekpe dey respect itself. Italy people dey there. People wey follow road come. They never even give you paper. Na you go stab somebody, na you go fight, na you go cause police, na you go fight police. Why they no go call una governor, make e come carry una go home? As una take come with road, make e push una back again. Instead of Eranomigho to tell una the truth, please behave yourself so that they will not take you home. E dey there, dey talk rubbish. Anybody wey do rubbish for Italy, na you they go arrest, they go take you home. Make you no dey disgrace Nigeria. What rubbish is that? You go dey fight. Eranomigho no fit tell you say stop fighting. They did not come for irresponsible people. They come for irresponsible people to be taken home. Instead of it to tell you guys that, e dey there, dey say, "Rest in peace to Obaseki." Okpanu ya ma no bi wa we gbe wo ya na sunu. Okpanu ya ma no bi wa we egbe wo ya na sunu, Eranomigho. Emi nu ya ma no Obaseki, egbe wo ya na sunu. E ma ka we governor, e governor de, e yan sun, e gba ya na e de. Emi kemi no Obaseki rie we, una wu forgive ege. E live video wa na yi, abe ozu onu vi okian ya gbe wa. E gbege were gbe oho we. La pi won ni me. Ekenu, e ukpanu ya ma no bi o give away gbe wo kian na sunu. Be me ni kwe video na. You wey dey watch, wetin you dey do here? If you no comment just now, your own no go count. Eki omora gbon. Omo rogoma. If you no comment just now, your own no go count o, Mister Responsible. Wa ma mi e, we I go your own. Lolo Alasho no ge aso de gbe aso ye se. Iye fi obo you we gu. Of your body we gu, ore rie. Ore rie. Na ya gba bi gba. No e wa mo gi ama wa tie bo de. Be mi mana si ko e. No yo we kian rie imi. Ya be group ni e be gbe kan. Ya be e. Ah, ma e push over. E ga no mi e so. E zaga zaga ga la we gbo. Ise. We o. Ise. We say bye bye. Na so e take happen o, my people. Make una start to dey ask question now. How I come take do bad thing for here? Eranomigho did not call me to ask me, "Monica, did you really say this? Did you really say that?" He only hear from three people that left the group. I be four people. Agameya Wefe, Okeke, because this when Okeke say, Okeke tell me this, Okeke tell me that. Among those four people, Okeke, Agameya Wefe, Jama First Lady and Mario. Anybody wey go left for my head, na my head, na im go dey pursue that person. As I drink water for this man head, na so e go dey worry that person. Anybody, among four of una wey left for my head. Hello. Okay, talk your own. Hello, everybody. This is Lolo talking, member of the Social Media Motivational Speaker Union. Yes. I want to address the audience as you guys are watching right now about this biggest he-goat called a leader. Because a responsible man that I know does not address a woman like that the way he did yesterday. And for those his blind and deaf followers who are coming and defending or talking rubbish right now that Monica is not supposed to talk, I want them all to hear. Yesterday, when that he-goat was insulting yesterday, I wonder where all of you were. Because of the deafness and blindness, some of you could not see and hear, you know. So that is why I said, let me call this morning to contribute. First and foremost, Mister Whatever, because I don't like to call foolish people's name out, you know. When people, anybody you see that I could not pronounce their name, just classify as that person is stupid in my list. So that man is now the senior student of my stupidity list. That man, we created a union. We don't want you there. You are a freedom fighter. You are not a motivational speaker. What is the big deal about it now that he is now trying to destroy our union? That union, that union, that union. Monica did not this, Monica did now that Monica is not supposed to talk. I want them all to hear. Yesterday, when that he-goat was insulting yesterday, I wonder where all of you were. Because of the deafness and blindness, some of you could not see and hear, you know. So that is why I said, let me call this morning to contribute. First and foremost, Mister Whatever, because I don't like to call foolish people's name out, you know. When people, anybody you see that I could not pronounce their name, just classify as that person is stupid in my list. So that man is now the senior student of my stupidity list. That man, we created a union. We don't want you there. You are a freedom fighter. You are not a motivational speaker. What is the big deal about it now that he is now trying to destroy our union? That union, that union, that union. Monica did not this, Monica did not that. And he did not call me o. He did not call me to hear from my mouth o. Knew that kind of Una ask me how he wan come take do the akugbe. He no call me make he say, "Monica, is it true this is what you said?" But he did not call Monica. But he was cursing the whole generation. He was not calling his That pikin wey still get pikin wey go born. Ebony olele, emi nera you no talking alele. In group. The man did not call us. If he had called us, we would have got to know before we even started our own. He did not call us. He didn't call anybody. He started from the Senior to shout because Lunatic Association. Yes. And now he's sitting in front of the camera that Monica don't want union for the people. Can you imagine? You are a freedom fighter. Go and fight in Libya, my brother, and leave married women alone. Leave married women alone, please. Leave us alone. Whatever we do in our union, senior student or lunatic association, illiterate association, leave us alone. We don't want you. We don't want to associate with you. We don't want nothing to do with you. Is that too hard to ask, my people? Is I tire o. To ask lunatics association, illiterate association, PhD holder in illiteracy? He used his mouth to say that he did not go to primary school, he did not go to school. So I wonder the people coming to live video him and calling him a leader. Even Buhari, you people are seeing like this. Buhari went to school, my people. So that man is a PhD holder, illiterate. So he cannot construct any word out of his mouth. Nothing out of that man's mouth that makes sense. You are coming to Netherlands to come and Obaseki, Obaseki just enter, never reach 6 months. Government don't know you. You don dey shout him name. Know you. And I'm hearing your mukpo no Obaseki. Obaseki ma se we variana variave. Obaseki no ma bi o ma so we no. We don't exist like what Monica said just now. Ya mo DNA redu wo nyamo. For Europe, they don't sit down and listen to that bastard. Nobody. People with that flight. Only people that really walk with their legs, that have mental problems. Okay. Them are sick. Okay, German lady is out. To help them. Nu show any man that get one money. Nu rie kian wo we no. No ma de bi o ma se we nu we to. Wo no se una ne feeling for e mo na bie. Una feeling. U wa la dun wa te bo ne ko le eke. E di ne va no wi o to gbu e. O to gbu e. Where you were? I didn't do. Please, oh, Okeke was calling me. Okeke, please, don't call me because this phone is what I'm using. Just wait because there's no way you can call me now. The other of my phone is dead. So please wait when I finish. Call me. If you tell me your own side, I go hear. Yes, it is true I contacted Stainless because I heard my name on her video. Then I begged her to take me off because I was scared because of. No be so I tell una just now. She don talk am. Na so dem talk for the audio. Stainless say, I wish me and Lolo go dey do like German lady wey hear her name, she quickly come beg. She go leave us alone. And for that one, before she die, before she die, e no go hear my calling. Say beg for wetin? Wetin you wan fit do? No be kpoi kpoi you dey mess for live video. Wetin come concern me? Na my nyash you take mess. Why are you calling my name? Watch the live video. Watch it, then you will know why I'm calling your name, Okeke. Okeke, why I'm calling your name is because yesterday, una no fit talk say una no hear. If dem dey do one person, everybody will say, "No be me." Me, I dey do una the same thing now. So why are you writing? Why am I calling your name? Is it sweet? Is it sweet to call one name on live video now? Jam, Eranomigho say you and Agamiya Efe, na him call am. How the matter wey we discuss inside, I come go reach him hand. If no be two of una, if no be two of una hand e dey, this one deny, that one deny. How e come take fly reach there? Me never call am before. Eh? Me never call am before. Lolo never call am before. The rest people never call am before. No be only two of una carry the matter go there. This one say no be me o, that one no be me o. Ikpiani toge. Ara gbawa. Iye rono na ni ami oto e. Ami oto ma no gi tai. But ikpiani toge. Agba ara gbawa. Except you get me wayata ni mene Monica. Ogele wa mo pa gele tai. Awuwa ama yekuwa ama. Very very oni agbawa. Live video na agbawa. One by one. Or you can send me your number. I will send you my number later. I will send you later, don't worry. But that is it, oh, my people. That is it. Mental problem. Okay. Them are sick. Okay, German lady is out. To help them through this. Where I never have his number, I never contacted him before. And look at the person that is coming to help them now. A blind man, PhD holder, illiterate. You know what? Ikpiani toge. Lolo, later, my sister, you call back again. Ikpiani toge the social media wa ata ofe gbuwa. Ikpiani toge the social media iwu wa ata ofe gbuwa. Oma ve gbuwa be na ve gbuwa wa ko. A wuwa. Ege ni are ya wuwa. Anu pe do ta ma me we Monica sit down. Una know na. Na they ofe chook me. When they all come out, when I come sit down on top of the matter, una say Monica don start again. Make una dey know. If I carry person matter, know say na him first draw me. If you no draw me, wetin concern me where I wan draw you? Why? Eh? Ikpiani toge. Iyan wa like group. Pium! Eme yana wa akarakwa. Itew. Itew. Monica say, Monica say, na let me say. No go me na rieni wa. No wa hian na mi omo no mo se wo ko no mo se ve family wa. Because men no see no go me na rieni wa. Uwe. Wo go me na rieni wa. Abi wa onu wa bi omo no ga odin. Awe mi na mi nu ya gun. Gbogbo mi na ri ni wa e gi pe no mo e ni kiyan. German lady just said, "I have never one day contacted. Please, nobody should call me. Don't call me yet." No, I believe say German lady no call Eranomigho, but she call Stainless. She call Stainless, beg am, "Abeg o, no dey any group o, no curse me, no curse me o." Eyi ota be wana. Amen. You understand? Else no be him tell Eranomigho wetin go on there, wey dem come go change. Why una no talk say na other people wey dey there? Na dem gather talk am. Ah, which Eranomigho say people, they say and Monica say it's not the same thing. I don't even take any responsibility there, so that nobody will say na Monica. I don't even have responsibility there. People are the one that say things and I will say, "Yes, ma." So what is now my own inside? No be so that they humble reach. I no go inside, na me I tell them say, "Hey, na me go be the." No, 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 no. Everyone have something. I am just inside. Wetin come be my own inside? People write and I will tell them, "Okay, it's a very good idea." What is not my own inside? Eranomigho is the one that doesn't want peace to reign. So he should stop hypocriting his statement and saying, "Ya muji kugbe, wa muya kugbe uti ebo no pare na mi wu wo gie adiagbon. Ora wu wo wa gie o ma ni adiagbon, we e titi ebo ne. Ama wu gbe me, when I sit down with that man, people wey dey talk with am. Hello, the Agwajowa to tell you that, kulu, kulu." Illiterate to the core. That group is supposed to call illiterate, bunch of illiterate put together. America, my nyash, my black monkey nyash, America. So, America, people wey dey suffer for there, na plenty pass if una no know. People wey dey enjoy, na those wey get strength to work. Those wey get bloom, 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 like typewriter, dem dey suffer. Donate, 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 donate. See Libya now, you no go. Anyway, let me continue. So, na so I take call Aramiya Wefe. Are you the one releasing what we agree on this chat to this man? He said, "No, let me go and listen to the video. I am not the one though." I said, "Because that man only made mention of your name. He didn't make mention of anybody's name. Why? And what have I done? Am I the only one taking decision there?" He said, "No, it's not me o." I said, "Okay, no problem. It's okay." Then the man asked, Eranomioja, mata no, Omioja kwere kwere. O wa radio, wa zage yawa, fake information, blasphemy, talking what he don't know, full of hatred. And you can never in your life be like Obaseki. Never! You, for you to become governor for Edo State, Edo State go just jabaru. You born monkey. How you want to rule? Segregation everywhere. Man full of lies. How dare you? How dare you? Wey no get sperm, wey dey produce one pikin, and you are there sitting down, mugu, mumu people, dey sit down, dey kpobo your way, wey you dey insult for children. May God punish your generation if you even have. You wey don abandon your family long time, come abroad. You no know wetin carry you go TB Joshua, wey you dey lie, everybody dey look you, you think say we no know. No be everybody na im no know person. Some people know people close. Shut up your mouth there. So, that was how Aramiya Wefe now said, "I will not join the group because it's not two." Ask me, I take be two. We are motivational speaker, no freedom fighter or gbogbo. So I said, "Fine, good and fine." The rest people said, "Good and fine." Then, not too long, German First Lady also called me. "Monica, Monica, please, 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 I'm not going to join that group again." I said, "Why?" He said, "No, for your personal reason." I said, "Okay, bye-bye, no problem." Then, Mario, yesterday, Mario Saze, I heard you making a video yesterday. Look at